Litshona njani? Lamhlanje Samantha lo Shadrack sizaba lesifundo sesiNdebele. Angithi sizaba lesifundo sesiNdebele. Lamhlanje nxa ulephepha lakho losiba ungabe ubhala phansi, sizokwenza lesifundo sesiNdebele. Lamhlanje sizokwenza ulimi, sizokwenza izenzukuthi. Izenzukuthi, siqala ngezenzukuthi. Sesisenza abantwana benyamazana. Utshona njani Thabo? Uyangizwa? Kuhle. Thabo, lamhlanje sawuba lesifundo sesiNdebele, angithi ungabe ubhala phansi. Sizoqala ngezenzukuthi, izenzukuthi sesizana izenzukuthi abantwana benyamazana. Sizakhetha izifuyo, sesizakhetha khangela inyamazana, izifuyo. Yebo Samantha. Alilizwa. Ungizwa Samantha? Yebo. Sekunjani? Sokungcono khathesi, uyangizwa? Yebo. Usungizwa? Hayi, kulungile. Sizaqala ngezenzukuthi. Angithi izenzukuthi ziyasetshenziswa ukuchasisa ulutho. Angithi nxa ufuna ukugcizelela ulutho, angithi ufuna ukugcizelela, ngingathi mina kumnyama tshu. Angithi utshu uyisenzukuthi. Angithi uyagcizelela ubumnyama bolutho. Angithi liyabona engikugqokileyo, Shadrack, uyakubona? Ibhashi leli limnyama tshu. Angithi kumnyama tshu. Utshu uyisenzukuthi. Izenzukuthi sizisebenzisa nxa sifuna ukugcizelela, ngesikhiwa sithi emphasize. Nxa sifuna ukugcizelela, sifuna ukuthi sigcizelele ulutho. Singathi kumhlophe nke, kutsho ukuthi hayi, ubuhlophe bakhona kuyabe bukhazimula. Angithi singathi uzibani ulamazinyo amhlophe nke, kutsho ukuthi amazinyo akhona amhlophe okuphambili, okungayisikho lobu buhlophe esibujayeleyo. Nxa sisithi uchago lumhlophe nke, sitsho ukuthi uchago, ubuhlophe bochago bunengi kakhulu, okokuthi nxa ususitsho usugcizelela ngonke, usenza ukuthi umke, siyagcizelela, sizama ukutshengisela ubuhlophe bolutho. Angithi ukhona omunye onganginika isibonelo sakhe esesenza ukuthi asaziyo. Mina ngithe kumhlophe nke, ngathi kumnyama tshu. Akunginike esakho isibonelo so esesenza ukuthi. Yebo Thabo. Kumnyama tshu. Kumnyama tshu. Siyabonga Thabo. Ye, kumnyama tshu. Utshu uyagcizelela. Yebo Shadrack, isandla sakho phezulu. Kumanzi te. Kumanzi te. Ye, asizibhaleni phansi. Yizo izenzukuthi zethu lezi. Kumanzi te. Kutsho ukuthi indlela okumanzi ngayo, hayi kuyabe kumanzi kakhulu, kuyabe kugcwele amanzi, uze utsho wena ugcizelele uthi kumanzi te. Angithi? Ye. Kuluhlaza tshoko. Kuluhlaza tshoko. Siyabonga Samantha. Nxa ukhuluma ngento eluhlaza, uze uthi yona iluhlaza tshoko. Into eluhlaza kanje ngesikhiwa yikhala bani? Ngubani ongantshela ukuthi ngesikhiwa yikhala bani yona le kuluhlaza, kuluhlaza tshoko? Yebo Thabo. Kuyikhala green. Ye, yi-green. Kutsho ukuthi nxa into yakhona siyibona, singananzelela imbhida, siyazi sonke imbhida, loba singathi amahlamvu awesihlahla aluhlaza tshoko. Angithi kutsho ukuthi umbala wakhona lowo uluhlaza kakhulu. Ye, ngathi sonke sikhona. Kukhona futhi okunye yini omunye onganika esakhe isibonelo esesenza ukuthi? Ukhona omunye onganika isibonelo sakhe? Yebo Thabo. Kutshisa bhe. Kutshisa bhe. Ubhe uyisenzukuthi esitshengisela, siyagcizelela ukutshisa. Angithi nxa ungezwa umuntu ephuma phandle laphana, uphuma ngomfumfu laphana esithina ngo-October, kuyabe kutshisa bhe. Ilanga liyabe litshisa, ulizwe lihlaba, uthi ya, kwaze kwatshisa bhe. Yebo Shadrack. Kuqanda mo. Kuqanda mo. Kuqanda mo. Siyakwemukela, Tyrone. Senza izenzo ukuthi ungabhala phansi kuqanda mo. Kusho ukuthi into leyo iyabe iphuma phakathi kwendawo eqanda kakhulu, angithi? Iyabe iqanda okungenziwa ukuthi lawe nxa ubamba ezandleni zakho uyakusiza ukuthi hayi bakithi, hayi, amanzi lawa ayaqanda mo. Akuthi ngikubuze umbuzo lapho. Kubaba gamu. Yebo, uSamantha uthi kubaba gamu. Kuyini okungababa gamu uze ukhuluma ukuthi hayi bakithi? Liyasazi isihaqa? Ukhona osaziyo isihaqa la? Ukhona osaziyo isihaqa? Ukhona osaziyo? Nxa isisu sakho sibuhlungu, yenza umama. Yebo, Tyrone, uTyrone isandla sakhe siphezulu. Tyrone, akusichasele ngesihaqa. Siyababa, siyisihlahla ofaka amanzi phakathi, siyabe singani siyababa. Ye, usinatha nxa isisu sakho sibuhlungu. Nxa isisu singaba buhlungu, mina ngiyakhumbula umama esakhona wayesithi nxa ungathi isisu sibuhlungu ahlathi hlafuna. Hayi, uzabe ukwazi kuphela ungafaka emanzini akhona, hayi, isihaqa sibaba gamu. Uyezwa la ukuthi into esiyidla lapha, hayi, ayisamanga nxa sikhuluma ngokuthi kubaba gamu, angithi? Ye, isihaqa siyabe sibaba. Unganatha amanzi akhona, uyayigijimela itshukela uyeyifaka emlonyeni, ngoba uyabe ususiza ukuthi konke phakathi komlomo kuyabe sokubaba, usungani ususidla leso sihaqa ilanga lonke. Ye, lapha ngilombuzo: kwakuthule kuthe dash. Ngubani ongantshela laphana kwakuthule? Zwi. Yebo, Tyrone. Kwakuthule kuthe zwi zwi. Kwakuthule kuthe zwi. Nxa uzwi engekho, ungasebenzisa siphi isenzo ukuthi ngile mpendulo la ngilomui? Cwaka. Cwaka. Yebo, Samantha, siyabonga. Kutsho ukuthi nxa ungaphendula ukuze uthole kuthiwe kuthule kuthe, ungathola uzwi engekho, usungakhetha ucwaka, angithi? Kutsho ukuthi indawo yakho ithule okokuthi abadala babethi uyaze uzwe inaliti isiwa nxa kuthule endaweni yakhona. Kutsho ukuthi kuyabe kuthule kuthe cwaka, angithi? Kungela ngitsho umsindo, yikho esithi kuthule cwaka. Obaba bahamba bathi dash, du, nya, zwi, nki. Obaba, yebo Thabo, bahamba bathi? Wahamba wathi nya. Bahamba bathi nya. Kusho ukuthi umuntu awulokhu ummelele, ulokhu ummelele umuntu engabuyi, umuntu ahambe nya, ungasamboni ukumbona ukuthi useye ngaphi. Ye, bahamba bathi nya, angithi? Ye. Ukhuni lwephuke lwathi dash. Ukhuni lwephuke lwathi dash. Nansi: phoqo, kho, kha, tha. Ngoba nonganika lapha impendulo eqondileyo? Ukhuni lwephuke lwathi, ukhuni lwephuke lwathi, ukhuni lwephuke lwathi phoqo, kho, kha, tha. Ukhuni lwephuke lwathi ya. Sokulungile, Thabo. Ukhuni lwephuke lwathi. Yebo, Shadrack. Kho. Kho, hayi, into ethi kho echayelelayo. Uzamile, Shadrack, kodwa hayi, ayisikho. Into ethi kho iyabe ichayelele into ephukayo, yephuke yathi, kwephukile kwathi, njengalapha kuthi kwephuke kwathi. Ukhona ongandinika laphana impendulo? Uzamile laphana uShadrack. Ukhona ongamncedisa? Yebo. Wathi ca. Hatshi. Yebo, uzamile, Thabo. Ukhona omunye? Lwephuke lwathi pho. Cha. Ye, asiyeni abantu siyekwenza abantwana benyamazana, ngithi? Ye, izenza ukuthi sesizizwile, sesifuna ukwenza abantwana benyamazana, angithi? Nxa umuntu emkhulu sithi ngumuntu, angithi? Nxa kukuncane sithi ngumntwana, angithi? Enyamazaneni lakho kunjalo, angithi? Silakho esikhiweni ukuthi sithi the young one of a cow is a calf, the young one of a sheep is a lamb, angithi? EsiNdebeleni lakho silakho khonokho ukuthi sizibuze ukuthi umntwana wenyamazana simbiza sithini, angithi? Ye, umntwana nanka, nansi, ngicela lilalele. Nansi impendulo zami. Kulebala elithi lusane, usane, ubhale phansi kweze thi nxa sembuza imibuzo ubusuqalisa-ke usane, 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 usane. Eyinye impendulo izinyane, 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 izinyane. Ilandelayo icimbi, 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 icimbi. Icimbi. Anti amacimbi, bakhona abadla amacimbi la? Bakhona abadla amacimbi? Ya, nangiyani uThabo uyadla icimbi. Ya, uTyron uyadla icimbi. Hayi mina icimbi kangidli. Samantha uyadla icimbi? Hayi. Sibe nanguyani uShadrack la uyadla icimbi. Ekulandelayo impethu. Impethu. Siyazazi impethu? Ukhona oyazi impethu? Yeah. Unoyazi impethu. Impethu itholakala endaweni enjani? Impethu itholakala endaweni enjani? Yebo Shadrack. Itholakala endaweni enjani? Yebo Tyrone. Ebolileyo. Endaweni ebolileyo kumbe engcolileyo ye. Kungabola kubole kuze kubolisise. Iyaphuma impethu. Ungabona Ezitshwaleni ezibolileyo. Ma, yebo Shadrack. Ngicela uphinde Shadrack angisazwanga. Ibala elinye elilandelayo ithole, ithole, Uthe ithole. Yebo Shadrack ungaphinda. Ukuthi uke wakhuluma ubufuna ukusichasisela ukuthi impethu itholakala ngaphi. Kade ngifuna ukuthi impethu itholakala endaweni ezibolileyo. Ye, endaweni ezibolileyo. Yikho sathi ithole. Elokugcina ibala ngelithi iphuphu, iphuphu, iphuphu. Sengizabuza-ke imbuzo yami. Umntwana wembuzi dash, umntwana wembuzi. Yebo Tyrone? Izinyane. Lizinyane. Kuqondile lokho. Siyabonga Tyrone. Umntwana wenyoni. Umntwana wenyoni. Umntwana wenyoni. Yebo Samantha? Iphuphu. Liphuphu, ye, umntwana wenyoni liphuphu. Nxa uphiwe amabala lawo, uwe wena vele uhle ube umaka khonapho lapho ibala eseliqanjiwe khona, ngithi ukwenzela ukuthi lapho ongakwazi khona ubusunazela ukuthi lapho engakwazi khona uzabona sokusele indawo eyodwa kumbe ezimbili lapho uyabe ungakwazi khona. Kutsho ukuthi iphuphu sesilikhiphile, izinyane seliphumile, sesele losane, icimbi, impethu lethole. Umntwana womuntu, umntwana womuntu. Yebo Shadrack. Usane. Usane, ye. Yebo Shadrack, ye, usane. Umntwana wenkomo. Umntwana Ithole. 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 Lithole, ye, lithole. Umntwana. Ithole. Sibe umntwana wempukane. Umntwana wempukane. Kuyini? Umntwana wempukane. Yebo Shadrack. Shadrack, isandla sakho siphezulu. Impethu. Impethu, ye. Impukane iyinto engcolileyo. Kutsho ukuthi ungabona sokuphuma impethu, kutsho ukuthi sokube lempukane eziningi endaweni zaze zazalela khonapho zakhipha impethu. Kutsho ukuthi indawo le iyabe isibolile, iyabe isingcolile. So eselisele umntwana wevevane. Umntwana wevevane. Yebo Tyrone. Yebo Tyrone. Licimbi. Ye, licimbi. Icimbi ngumntwana wevevane. Icimbi ngumntwana wevevane. Khathesi sesizakhetha izifuyo. Angithi ngizakunika amabala ubusukhetha isifuyo. Isifuyo angithi yinyamazana esiyigcina ngekhaya esithi thina ngesikhiwa yi-domestic animal. Angithi isifuyo yinyamazana esiyigcina ngekhaya, inyamazana ezihlala ngekhaya, ezihlala labantu. Ngithi mina ngihlanganisile ngafaka inyamazana zangekhaya, ngafaka lenyamazana ezitholakala egangeni. Ngicela wena ungikhethele isifuyo, ungitshele ukuthi yisiphi isifuyo kulezi inyamazana engizakunika zona. Okokuqala ngilendwangu, imvu, inkawu. Ngikhethela isifuyo. Indwangu, imvu, inkawu. Yebo, Shadrack? Imvu. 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 Imvu ngesikhiwa yi-sheep, angithi? Ye, yisifuyo siyana. Ngilembuzi, impunzi, impisi. Khetha isifuyo. Yebo, Tyrone? Imbuzi. Imbuzi, ye, kuqondile. Ngilenkukhu, iphuphu, impethu. Khetha isifuyo. Yebo, Thabo? Inkukhu. Inkukhu, ye. Ngilentundla, ingulube, ingwenya. Khetha isifuyo. Ingulube. Ingulube. Intundla kuyini? Kuyini intundla? Ukuze thi sichasisele abanye abangayaziyo, loba ngesikhiwa intundla kuyini? Intundla yijirafu, angithi? Yijirafu. Awungeke ukuthi ubuye koMrs Mlotshwa uthole ijirafu ikhona ngemva kwendlu laphana. Angithi ayihlali ngekhaya, itholakala egangeni. Angithi ingwenya yi-crocodile. Awungeke sibuye koTyrone sithole uTyrone umbheda wakhe ulele laphana, kulengwenya eceleni kwakhe ahlala layo laphana. Singayethuka ukuthi hawu, ingwenya ihlala endlini. Ingwenya laso asosifuyo, awungeke uyifuye ingwenya ngoba ilakho ukuthi ikudle. Angithi i-crocodile awungeke uhlale layo ngikhaya uthi uzalala layo ngakini, kumbe izasala ilivikele emaseleni, akwenzi. Ngakho-ke isifuyo yingulube, ingulube, a pig. Ibiza, ibhalabhala, impofu. Khetha isifuyo. Inkomo. Ilebhiza, ibhalabhala, impofu. Khetha isifuyo. Khetha isifuyo. Angizwanga. Thabo? Impofu. Hatshi. Impofu, impofu itholakala egangeni. Impofu itholakala egangeni. Ibhiza. Impofu itholakala Ibhiza. egangeni. Libhiza, ibhiza is a horse. Angithi, yeah, you can have a pet horse. Angithi, yeah, ungaba layo. Impofu, ibhalabhala izebra, impofu yi-eland. Angithi, yeah. Eland awungeke uhlale layo ngakini. Angithi, Shadrack, isandla sakho siphezulu, kukhona ofuna ukubuza? Yebo, Shadrack, kukhona othanda ukukubuza? Hayi. Alright, hayi kulungile. Hayi. Ngilenkomo, ubhejane, inyoka. Khetha isifuyo. Inkomo. Inkomo. Inkomo, ye, inkomo. Angithi, ye. Ngile udwayi, intshe, ukhozi. Konke lokhu, ye. Yebo, Shadrack, isandla sakho siphezulu. Yebo, Shadrack. Intshe. Kuyini Intshe. Shadrack Intshe. ngesikhiwa kuyini intshe? Intshe. Ye, kuyini? Sichasisele abanye abangayaziyo ukuthi kuyini intshe ngesikhiwa. Uphonga ucabangelo wathi kumele kube yiyo. Ukhona ongancedisa uShadrack? Ongancedisa uShadrack ngingakamncedisi. Kuyini intshe? Ukhona ongancedisa uShadrack? Intshe yi-ostrich. Ostrich. Angithi ostrich. Udwayi ngo-secretary bird. You can konke lokhu. Zinyoni, angithi? Kodwa udwayi lokhozi, angithi, asikugcini ngekhaya, angithi? Kodwa intshe abantu sebengayigcina, angithi? Ngoba futhi abanye bayathola amaqanda kiyo, badla amaqanda akhona wentshe. Ngiyathemba sililalelile isiNdebele sethu salamuhla. Lingakhohlwa ukuthi izenzukuthi ngochu, obe abasetshenziswa ukuthi nxa ufuna ukuchasisa ulutho, angithi, ukugcizelela. Nxa sisithi kugcwele phamu, kubomvu gebhu, kumnyama tshu, yizenzukuthi. Ikanti-ke abantwana benyamazana ngesikhiwa saye sithi the young one of a, angithi? Lolo lulimi okumele sibe lwazi nxa sikhuluma ngosane, umntwana womuntu, sikhuluma ngezinyane, umntwana wembuzi, angithi? Konke lokhu abantwana benyamazana. Njalo lamhla siphinde saxoxa ngezifuyo, angithi? Okuhle ukuthi sike saxoxa ngezifuyo, saphinda njalo saxoxa langenyamazana zeganga, angithi? Ngiyathemba ukuthi ukuba kwazi umehluko phakathi kwesifuyo kanye lenyamazana yeganga. Isifuyo sihlala layo ngikhaya, angithi? Inyamazana yokuthi ungenelisa ukuhlala layo ngakini, esithina ngesikhiwa ngama-domestic animals. Bese sisithi inyamazana zeganga ngama-wild animals, okufanana lamabhubesi, ibhubesi esithi lion, angithi? Awungeke uhlale layo ngakini. Ngapha-ke sibe lenkukhu, inkomo, siyenelisa ukuhlala lazo ngakithi. Njalo izifuyo silakho ukuthi sikudle, njalo kuyasinika uchago njengenkomo. Ngiyathemba likholisile isifundo salamuhla, njalo lizwisisile kwalamuhla. Ngizafaka umsebenzi elizawuphendula, ngithi liphendule ngendlela kade ngayo sonke, angithi? Liphendule langendlela yona le kade sisebenza. Ngizalinika ithuba lokuthi sivalelisane singaka bhali. Bye bye, Tyrone. Bye bye, Tyrone. Bye bye, Shadrach. Bye bye, Samantha. Bye, Taro. Bye, Tyrone. Bye, Tyrone. Bye. Bye, Samantha. Samantha. Bye, Samantha. Bye. Bye. Bye, Shadrach. Please remember Bye. that you Bye, Okay. Tabo. Yes, don't forget to Bye, submit. Tabo. Libe lelanga Okay. elihle, angithi? Ngizolibona njalo kusasa. Yeah.